Shuran, felis anochi, bon bini na otro edicion di Democracia Cla. Mi nomber ta Tito Laclay. Esaki ta e di 7 programa cu sa cu mi tin cu bo den e serie di programa. Esta 11 programa, 11 politico, 11 lider politico y 11 partido politico. Mi nomber ta Tito Laclay, un placer di tin bo awe den nos espacio. Un placer di tin manera anuncia caba previamente. E lider di partido Accion 21, señor Miguel Mansur. Señor Mansur, placer di tin bo awe den Democracia Cla. Bon nochi, Tito, bon nochi tur hende sintonisando. Hopi contento di ta pasando diamars anochi aki cu boso. Ok. Ban rapidamente pa e programa, e prome pregunta. Den bo prome eleccion pasa bo a haya 2019 voto, casi 60% di total di bo partido. Como lider di partido Accion 21, bo ta anticipa mucho mas cu esey e bia aki? Kico bo ta expect di haya e bia aki? Dus mi no ta gusta specula, pero si mi ta kere cu mi ta spera cu mi votonan personal lo crece. Mas cu tur cos riba e merito dje trabounan haci. Accion 21 den historia di henter pais Aruba resulta e fraccion mas efectivo, cu mas iniciativa di ley, mas pregunta na minister, mas mocion, amienda. Dus nos a demostra nos capacidad y ora ama yega parlamento un politico nobo di un partido nobo sin un infrastructura, sin guia di politiconan cu ya caba experiencia y toch nos a outperform tur fraccion cu a yega parlamento den historia di pais Aruba. Dus mi ta spera cu a base dje merito di e trabounan haci cu tanto mi persona como e partido lo crece. Kico ta nifica crece? Pasobra bo ta tin un asiento, dos, tres, cuatro asiento. Cuanto, pasobra mi conoce bo como un persona hopi realistico. You don't shoot anything just for shooting. Dus con bo ta, ki bo ta pensa cu e lo por bira ora? Dus mi ta kere ta realistico pa nos aim pa dos asiento. Dus esey ta mi speransa pa e proximo eleccion, cu nos lo crece pa yega dos asiento. Ok. Mi kier recorda bo cu nos ta kinan danki tambe na DHL, cu ta un di nos casnan patrocinante cu recientemente a cuminsa bula cu avionnan Boeing, cu ta yuda trece mucho mas carga pa Aruba. Tambe cuminda Welcome Snack situa den De La Sallestraat, unda cu for mainta tempran 6 or bo ta un suculento desayuno, sigui pa un almuerzo. Semi, Sonia y Beatriz ta prepara esaki cu mucho placer pa bo. Mi ta conversando cu lider politico di e partido Accion 21 den Democracia Cla. Un partido cu un asiento, manera bo a bisa hopi bia, no por haci hopi den oposicion. Cuanto asiento bo ta empe, mi sa bisa caba. Y Pero mi ke corrigi, Tito, esey ta Ricardo Cruz ta bisa esey, ami nunca no a bisa esey. Ok. Awor, e punto ta cu bo den un asiento, bo ta admiti si cu un asiento bo no por haci hopi? Mi no lo categoris'e asina, dus nos a haci hopi, nos a bin cu tres iniciativa di ley, tin un di cuatro na caminda. Nos a haci un hopi bon trabou den controla gobierno, cu un aña mi ta tin 426 pregunta na ministernan, cu ta un record di pais historia, di historia di pais Aruba. Dus bo por haci bon, haci hopi den controla gobierno a base di bo, ja, mi ta kere bo e ja, e colegialidad cu bo ta crea cu bo coleganan den parlamento, bo por adelanta bo leynan of no. Nos ta tin un ley cu ta a keda 10 10 dos biaha, dus esey, aunke cu ta un asiento, nos ta progresa te nan. Mi ta kere, pa ta realistico, nos tin 21 miembro den parlamento, mi lo bisa tres di nan, por ehempel, ta loke mi ta yama change agents, dus ta agentenan di cambio cu ta dispuesto di realmente pak aan e sistema. A tuma tempo, pero una bes m'a identifica e persona nei y ja, nos ta traha bon cu otro, era bo ta haya chance di move bo cosa. Obviamente ta hopi mas facil ora bo tin mas asiento. So por ehempel, por ehempel, si bo ke move un mocion of un amienda den parlamento, bo mester di tres firmante. Mi mester bisa si cu esey nunca ta un problema pa nos, nos ta tin un cooperacion hopi bon cu partido mas, na compara semper pa firma, ora ami ta tin mester di firma, ami semper a coopera cu nan, y nos por a coopera cu otro sin cu nos mester bay sucumbi na un dje dos partidonan tradicional. Entonces, esey semper ta bin a cambio di algo, no? Entonces, e hecho cu e ultimo parlamento ta tin tres asiento liber di politica tradicional y liber di coalicion, haci hopi mas facil. Pero sigur, mas asiento bo tin den, mas bo por move. Aunke ta tin partidonan ku hopi mas asiento ku nos, ka hasi hopi menos ku nos, tur dos banda di sala. Obviamente bo tin un, ainda e realidat ta ku parlamento ta keda un un formalidat konstitushonal. E no ta funshoná manera debe ser den kontrolá gobièrnu komo ko-legislador, ni tampoko den representá pueblo. Pero sigur mas asiento bo tin, mas fácil bo trabou ta i sigur si bo ke trese kambio e ta hasié mas fácil ainda. Bo a menshoné dos tres biaha kaba mi ta bai I was gonna get to it den pregunta numero shete mi ke sa ku durante kampaña bo ta bisa hopi biaha komo parlamentario ku bo ta esun ku a presentá mas lei, hasi mas pregunta, un logro bèrdat pero yara atrobe e pregunta ta ta how much can that help if you only have one seat? Dus bo a splika mas o menos ku si bo know the way around it, your way around it, ku bo por tòg make it happen ainda. Bo por make it happen, pero e realidat ta si mi ta den, si mi ta tin mas asiento lo mi a make hopi mas happen. Especialmente ora di trata un ley. Y tambe nos politica, nos politica ta keda hopi inmaduro. Den e sentido ku no ta di mi so, pero tur moshon i amienda ku a bini di oposishon a wòrdu rechasá. Ku eksepshon di dos ku tabata di Aquanet i esei tabata pa dos polis drumí durante e presupuesto di DOE. Pero. Segun bo no ta rechasá pasobra nan no ta bon, ta gewoon rechasá pasobra gewoon djis pa rechasá pa rechasá, no pasobra nan no ta bon. Exacto. Pasobra nan nan no ke duna ningun partido of of parlamentario di oposicion ningun logro legislativo. Dus por ehempel nos sigui wak mocionnan ku ser presenta, nan ta vota contra e mocion y nan ta kore bai cambi'e bin ku mesun mocion ku ta ku ta basicamente identico. Dus nos no a madura suficiente ku nos por aprecia Sea ta mocion, amienda, di tur dos banda di sala. E e ta un desapunto, pero e ultimo parlamento, e coalicion te dia gobierno a cay, of te dia te cu seis luna prome cu gobierno cay, ta ta funciona como un stempelparlement. Tur cos di gobierno ta wordo aproba, tur cos di coalicion ta wordo rechasa, sin mira e merito of balor di esey. Con frustrante esaki ta, pasobra mi sa como ta un persona cu no ta gusta sinta para keto, I mean, di bo background bo sa cu tur respet pa tur otro parlamentario, Tin biaha bo ta pensa, I have better things to do, anto mi ta sinta aki nan den un stoel ku mi mi no por move. E ta frustrante pa bo? Ta tin momentonan, e ta ta ups and downs. Mi ta bai ta completamente honesto, ta tin hopi momento ku ta ta frustrante, ku mi ta puntra mi mes, ey, e ta bal la pena? Nos ta bai logra cambio un dia si of no? Na e momentonan ei si, ta mi ta sinti ta mi ego ta ta bin den wega, parcialmente. So, ongeacht di e resultado, semper mi ta purba corda mi mes i biba esei ku Ta un honor i un privilegio sirbi. Te ku dia di awe e honor mas grandi di mi bida ta sirbi komo parlamentario di pais Aruba. Dus mi ta purba tene esei presente. Pero si, sigur ta tin momentonan ta pensa, bo sa, mi por ta hasiendo algo otro, mi por, dus mi e e wak, realmente mi no drenta politica pa sinta pronk, mi no ke ta den politica pa semper, dus mi a drenta ku Is that what you think you're doing right now? Sí, mi ta sinti ku e último añanan den parlamento, anke mi a hasi mas ku kualke parlamentario den historia, mi ta sinti e kambio i e logronan ku nos tabata kier a logra a wòrdu opstakulisá pabia di nos sistema di stempelparlament. Dus, keda prònk den parlamento no ta pakiko mi a drenta polítika aden. Mi ta wak progreso sí, i esei ta e inspirashon, no solamente ora bo ta bishita kas, esei ta kòrda bo pakiko bo a drenta polítika, ora bo topa ku e votadónan. Pero mi ta wak ku kada aña, espesialmente den e generashon nobo di polítiko, nan ta mas dispuesto pa tuma riesgonan òf pa kambia kon nos ta hasi polítika. Por ehèmpel, si bo wak e elekshon aki, no tin un polítiko hóben ku a drenta den e último dos, tres elekshonnan ku mas ku mil voto ku ta riba un lista tradishonal. Kada un di nan ta den un partido independiente awor aki. Dus independiente di polítika tradishonal. Dus nos ta wak e balance of power a shift. Politica ta algo rond di mundo ta move hopi mas slow cu ban bisa sector priva of den otro industrianan. Dus bo tin cu cultiva e pasenshi tambe pa aprecia cu tin biaha cosnan no ta bay mes lihe. Eynan tambe tin un diferencia di generacion. Dus por ehempel esnan mas bieu cu mi ta custumbra cu no cambio ta bin ocho, dies, dieseis aña y bo tin e generacionnan mas nobo cu ta mas custumbra cu instant gratification. Pakico nos mester warda dieseis aña si nos por haci awo? Laga mi puntra bo esaki ora. Mi scuchando bo papia ora aki, bo ta bay na bo di dos eleccion. Nos tur ta sperando lo mehor cu accion bin bin un tamaño asiento forma un gobierno. I give everybody that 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 grace. Pero ban bisa cu atrobe bo ta haya asiento pa cuminsa, pero bo no ta logra drenta gobierno. Es dar momento ku bo ta bisa ok, mi ta bai sinti un biaha mas, anto despues si I've had it. No, wak, una vez bo, esey ta un, esey ta un, esey ta parti di mi decision prome cu mi subi lista. Dus, bo sa, mi ta tin cu realmente evalua, anke mi a priminti dia mi a drenta politica cu mi ta ma blokea e proximo ocho, 12 añanan pa haci politica, Prome cu mi a bolbe subi lista y dicidi cu mi ke bolbe lidera e partido. Esey ta bira ocho awor, dus era. Dus awor aki nos ta na cuatro aña, bon, tres y mei. Dus, Mi mester a puntra mi mes, Miguel, nos no sa e resultado di eleccion, pueblo por manda mi cas, pueblo por hinca mi den gobierno y pueblo por duna mi un asiento, enton mi tin cu bay sinta den oposicion. Obviamente mi lo hacié y cu honor y hopi agradecido. Si mi no tabata prepara pa haci esey, dus enfrenta cualkier outcome, lo mi no bolbe postula pa eleccion. Dus esey ta algo cu ya, mi ta spera esey no ta e caso, pero esey ta un, ya, esey lo ta un reto nobo y ora lo ta cu e constelacion nobo di parlamento, wak con nos por sigui adelanta nos agenda. Con dificil ta ta pa e bia aki haña candidato pasobra hopi partido, incluyendo di bosonan, no ta tin hopi, pero atrobe no ta semper hopi tin 29, pasobra mayoria di nan no ta wòrdu usa tòg. Dus den boso caso con dificil of facil ta ta? E ta ta hopi mas complica e biaha aki cu ultimo eleccion. Diferente motibo. Manera por ehempel ta tin tres candidato cu no kier a subi lista e biaha aki pasobra nan ta ta kier seis luna pa prepara. Dus gobierno cay inesperadamente. Dus si bo ta tin mas tempo bo lo. Absolutamente, si. Y mi ta kere tambe gewoon Ya, hendenan tin un apatia pa politica, mi no ta culpa nan. Dus gewoon e no ta un carera, si bo ta biendo di sector priva bo ta bay gana menos, nan ta bay lastra abo, bo famia, tur hende. Dus e no ta un carera hopi atractivo mi ta haya pa hobennan hopi cualifica. Dus e tiponan di hende cu nos mester drentando politica ta core bay den otro direccion. Y mi no sa kico ta pasa cu cierto personanan, ami sa tin bia mi ta puntra mi mes si ta mi midlife crisis mi ta bibando, pero of si ta covid, bo sa e momento existencial ey a pone mi kis e rumbo aki. No regrets, atrobe e ta un honor y privilegio semper pa sirbi, pero mi ta kere ta birando mas dificil. Mi tin speransa si cu e proximo eleccion e ta bay ta diferente. Dus cu awor aki nos a manera dal un buelta y mi ta kere den e proximo parlamento Nos lo wak e partidonan independiente lo tin hopi mas poder, independientemente di kua nan forma gobierno of kua nan no. Ya kaba nos a set un precedente despues di eleccion 2021 pa yama, haci un yamada pa un bloke. Marisol y mas a comprende e importancia di esey, nan a bin, nan a participa. Dus awor aki e e sistema tradicional cu ta despues di eleccion ta e partido tradicional cu mas voto ta bay kies cu ken e ta bay traha. Awor aki nos ta bay wak e partidonan independiente forma bloke i nan disidí ku kua partido tradishonal nan ta bai traha, a base di ki konseshon pa kambio struktural nan por logra. Esei ta esei ta algu ku a wòrdu palabrá kaba entre boso. Ta hopi interesante ku promé ku elekshon bo ta haña un grupo ku ta bisa si nos haña tur e asientonan, pasobra e ta bisa algu tambe na e e votadornan ku tene kuenta ku nos ta chikito. Pero si nos uni despues di eleccion, dependiendo di cuanto asiento, we're gonna make it happen. Is that a plan? No tin niun palabracion adelanta cu ningun partido, pero si mi a tende diferente partido independiente papia di dje y mi ta spera cu tur a yega na e conocemento cu ta den nos interes comun pa haci esey. Ultimo eleccion, e di dos grupo di votador mas grandi a vota pa un partido independiente, 19.575 voto. El a wordo traduci na unicamente cinco asiento, pasobra ta tin tanto. Ya versplintering y como 6000 voto no ta representa den parlamento. Y mi ta kere e aprendizahe tambe di loke a pasa cu Raiz. Hendenan, nice hende, cu echt a drenta politica cu bon intencion. Algo a pasa despues di eleccion cu nan a pensa, ey, nos a haña dos asiento, nos ta bay nos so den cu mep, haña dos ministers, ey ta miho cu bay purba forma un bloke. Y mi ta kere, mi ta spera cu nan a siña di e di e aprendizahe ey, di kico nan a biba e ultimo tres aña mey. No sigura wak di oposicion. Dus mi ta spera cu e partidonan cu saca asiento ya caba nan tin un tiki experiencia di con e ta den gobernacion of den oposicion. Bo ta wak hopi di cerca ora bo ta den parlamento con e cohesion ta entre partnersnan di coalicion. Dus mi ta kere nos tin un nivel di aprendizahe acumula y mi ta spera cu hendenan no bira golos despues di campaña y pone nan interes of interes di nan partido prome cu interes nacional. Awor aki e votadornan ta dividi den tres grupo. Esnan ku ta vota independiente, esnan ku ta vota hel i esnan ku ta vota berde. Esnan independiente ta bai ta e grupo mas grandi. Dus kada un dje partidonan i lidernan independiente tin e obligashon i responsabilidat pa perkurá ku e grupo di votadónan no solamente ku nan ta bon representá, pero nan e vishon kolektivo ta wòrdu ehekutá. Okay. Un pregunta ku por ta no ta válido pa bo mes i bo lo sa pakiko ki rato. E kampaña ta kosta plaka. Boso ta un esunnan ku ku you know where I'm getting at. Sí. E ta válido pa mi tambe. Sí, okay. Okay, pero pero boso no ta hopi visual ku bandera, ku sticker. Mi lo riska bisa mi no a wak ainda niun sticker, niun bandera di boso. I hopi di e partidonan ku mi a entrevistá ta bisa ku money was a big issue. Uno, pa motibu ku e ta un issue ku nos tin plaka, nos ta por haña funds. I number dos, e tempu ku ta mas kortiku. Den boso kaso un hende ta bisa, ya, pero nos tin Mansur, Mansur tin plaka. E guy ta putri di plaka, e ta miyonario. Money is not a problem p'e. Pero e ora bo ta haña hende na manera Trump na Merka ku tambe tin un backing finansiero e no ta usando su plaka mes hopi ku bia pasá. Kon boso ta handle e parti ei? Wak, nos ta hiba un kampaña relativamente modesto, dus nos no tin bandera i sticker. Esei ta pasiba di plaka òf ta gewoon bo prinsipio? Esei ta nos prinsipio. Mi no ta gusta e karnaval di elekshon. Mi ke wak elekshonnan i nos ta wak e kada biaha. Realmente e enfoke mester ta riba e kandidatonan, nan plan, nan logronan, nan kredibilidat i no e kos. Pero no ta ami so, nos ta wak e den pueblo tambe. Esaki ta e elekshon ku ménos bandera i ménos sticker m'a wak. Independientemente di kuantu plaka bo tin òf no tin, tin un tin un máksimo ariba ku un persona por por hasi den donashon. Por ehèmpel, ami ta limitá ku mi no por hinka mas ku 50.000 florin, 30.000 pa e partido i 20.000 Di pa bo mi mes? mesun kampaña. Sí, Ok. esei limitá. Di nos eksperiencia sí, e rekoudá fondonan ta mas fásil e kampaña aki ku último kampaña. Simplemente pasobra último Boso a kampaña. rekomendá, boso a rekoudá fondo sí? Nos a rekoudá, nos ta rekoudá, nos no sumanan grandi, pero nos a rekoudá fondonan i mi ta hopi agradesido pa tur hende ku a hasi un donashon. Sea bai mas fásil ku bia pasá, kisas ta eksperensia, pero kisas tambe pasobra nos ta un partido establesí. Kisas na 2021 hendenan a pensa, esaki ta loko, e no ta bai yega nunka un asiento. Dus mas sali e vote getter di tur kandidato nobo, di sinku di pais Aruba. Dus awor nos ta un forsa establesí den polítika. Dus e parti di fundraising e donations a bai mas fásil e biaha aki. Nos no ta tin tempu pa hasi hopi fundraisers, pero atrobe nos kampañanan no ta hopi kostoso, nos no ta gasta hopi. Kon boso ta kampañá i esei ta diferente di e forma kon boso a kampañá 3 aña pasá? No, e ta similar. Nos semper I ta. kon boso ta hasié? Kas pa kas, social media? Kombinashon. Dus e promé parti semper ta hopi social media. E último luna nos ta bai den traditional media tambe. Dus nos ta repartí e rekursonan ku tin. E promé parti ta ègt un enfoke riba social media. E último aña social, e último luna, sorry, social i media tradishonal. Nos ta bai kas, nos ta purba dividí den grupo, nos ta parti flyers, si nos topa hende nos ta kombersá ku nan. Ami tambe, mi no por papia tur e kandidatonan, pero mi ta haña petishon pa un bishita partikular, un adrès. I nan semper mi ta priorisá, pasobra ta hendenan ku òf a vota pa mi òf ta interesá den vota pa mi, dus nan ta tuma presidensia. Pero mi a purba kalkul'é. Dus gobièrnu a kai dia 12 di sèptèmber, Elekshon ta dia 6 di desèmber. Tin mas o ménos si nos a estimá ku tin 35.000 kas òf vivienda na Aruba, mi lo mester hasi 411 pa dia pa mi yega tur. Ta imposibel. Niun partido ta bai logra yega tur kas. Dus bo ta purba, ya, atraves di diferente plataformanan sikiera komuniká parti di bo mensahe i bo ta spera ku nan ta bishitá e webpage òf bo página sosial. Pero nos ta partiendo flyers, nos ta purbando yega tur bario i ken ku pidi un bishita di kas ta haña prioridat. Si mes tin un lista di espera, entonces ta manera bo ta pidi awe mi por yega mañan. Pero como lider tambe bo tin hopi, nos partido no e no ta un partido enorme, dus mi tin hopi responsabilidad den partido tambe, dus e ta dividi bo tempo di e forma mas eficiente posibel. Kiko ta e cambio mas grandi ku bo a hasi i bo partido e a biaha aki compara ku biaha pasá? Mi ta kere e biaha aki e cambio mas grandi. Pa loke ta campaña, pa loke ta presentacion. Mi ta kere nos despues di ultimo eleccion nos a crea structuranan di con nos ta hiba campaña, dus nos por a build riba e structuranan, dus e team mes di campaña ta mas grandi cu bia pasa. Un cos cu nos a haci diferente cu mi a lamenta cu bia pasa pa scribi e plan di partido nos a crea think tanks cu a reuni pa 6 luna den diferente cartera. Ya aki nos no ta tin tempo pa haci esey, dus mester gewoon yama algun hende cu a contribui den pasado of contribui prome bia. Dus esey a bay hopi mas lihe y cu menos input cu mi ta gusta. I con reaccion ta ta riba esey? Excelente, manera bia pasá nos tin e mihó plan di partido i mi ta hopi orguyoso djesei. Kiko bo lo kambia bia aki kompará ku, ban por esei, kiko bo lo kambia, ke tin un kos ku bo por kambia den e forma kon partidonan ta hiba kampaña durante di elekshon. Kiko esaki lo ta si tin un? Sí, ami lo saka plaka privá fe elekshonnan. Dus nos ke pasa pa Campañanan financia cu fondonan publico, esey ta algo cu Accion 21 lo pusha p'e, si nos yega asina leu den un regeerakkoord. Pues esey ta crea e conflictonan di interes. Pasobra ora bo ta wak campañanan costoso cu bandera, cu cantidad di billboards y tur e cos ey, eseynan ta a base di donacionnan y no donacionnan chikito. Entonces esey ke men cu bo sa bo ta crea conflictonan di interes. Mi ta bisando cu tin un mal intencionnan, pero mi ta kere cu nos por transiciona y mi ta sigur cu nos por transiciona na campañanan completamente financia cu fondonan publico, pues nos ta saca placa priva di eleccionnan. Mi ta kere esey lo yuda cu e integridad di e proceso electoral, mi ta kere lo fortalece nos democracia y lo haci hopi mas facil, mi ta kere pa tur hende, no? Okay. Mi ta conversando awe cu e lider di partido Accion 21, señor Miguel Mansur. Tin dos pregunta facioso mas p'e, despues nos ta bai p'e parti di campaña mes di su programa politico. No lubida Welcome Snack situa den De La Sallestraat cu tur dia, shete dia pa siman, seis ora di mainta nan ta cuminsa cu nan suculento desayuno, sigui pa despues merdia cu nan almuerzo. Sonia, Semi y Beatriz tambe ta yuda bo. DHL a caba cuminsa cu nan servicio nobo cu nan propio boeing destiná pa Aruba, ku ta nifiká ku si bo mester di karga pa Aruba, DHL ta e kompania ku ta yuda bo sigur pasobra nan tin kapasidat muchu mas grandi awor aki. Papiando ku señor Miguel Mansur, señor Mansur, hopi ta pensa ku bo tabata, bo ta tin asta ta pensa ku bo ta ainda un persona ku ta come over hopi arogante. Mi sa ku bo no ta, bo bai tende i bo ta Por ta basta fuerte den bo palabra. Pero, un cos positivo cu durante e di e ultimo debatenan, hendenan a wak manera un diferente Miguel Mansur. Nan ta wak como mas trankilo, mas subtle, mas controla. Esey ta un cambio corecto, un vision corecto, e ta algo Bewust ku bo a hasi tambe, si ta bèrdat? E par si, mi lo bisa esei, dus mi a haña òrdu ora mi bai debate, wou bo komportá! Pero di ken bo a haña òrdu? Di bo di bo di bo grupo di partido òf di bo famia? Di mi sosietanadónan. Pero esaki ta algu ku mi a haña den kampaña, anto semper, dus mi a bisa ora mi ta ta bishitá kas òf di sostenadónan, i semper mi ta apresiá krítika konstruktivo. Anto mi ta puntra, pero den campaña binti biun bo sa ta sinti mescos? Y semper e contesta no. Dus ora mi mester a bay back den mi mes, ok, kico a cambia? Bo sa mi cabeza toca pasobra mi haya 2019 voto y sali vote getter dje candidato nobo. Mi no ta kere y bo sa e ta e no ta un bunita storia pero mi ta kere nos tur sa e polemica cu nos a biba riba igualdad matrimonial. E den momento ey ta un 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 momento hopi desagradabel, dus e retorica ta ta hopi. Desagradabel. E ta un momento ku mi mester ta bao menasa na amanesá bida di mi yunan. Dus el a kambia desafortunadamente m'a biba un siklo traumátiko, dus el a un trauma trigger. I ora esei m'a reakshoná na esei ku tur mi bareranan a lanta. Dus bo sa mi defensanan a lanta. Dus lugar di ta loving and open i abierto, bo sa m'a bira sospechoso di tur hende. I mi ta kere esei por afektá e un tiki. I si mi ta honesto tambe hopi bia na Aruba nos ta. Mistake confiansa pa arogancia. Dus esey tambe sa pasa hopi. Of ta bot style hulandes. Bo ta ta Semper mi ta asina, pero ban bisa hopi bia. Y nos gusta mas friendly, mas tranquilo. Si, dus e ta e ta un style y y Tito papiele, dus mi no ta bay gaña un hende. Sinta den parlamento e ultimo tres aña y mey ta tin momentonan di frustracion hopi grandi. Cu bo ta, dus ama pensa cu nos ta drenta politica y cada partido tin nan preferencia y ta bay purba busca nan bentaha. Pero m'a kere na final di dia nos tur ta bai kis pa e interes nashonal. Esei no ta pasa nunka. Nan ta kis pa e interes partidario. Dus ora bo ta sinta einan, dus ami ta nobo ainda den politika, mi no a, i mi ta spera e no pasa nunka, mi no a detach emotionally di esei. E ta un un fuente di frustrashon ora bo ta wak koleganan. Gewoon pa nan interes partidario ta eherce nada otro, mi no por pensa di un palabra mas bunita, e sinvergüenceria. Al final nos tur ta paga un salario pa pueblo di Aruba, nos ta pa representa e interes nacional di pueblo di Aruba. Dus ora mi ta wak rapporten di CFT, rapporten di Algemene Rekenkamer, y gewoon pa haci bida di gobierno facil, tira rapport den un banda, pero ta pueblo ta bay paga, e ta frustrante. Dus mi no ta bay bisa cu den ultimo 3 aña y mei m'a logra duna e miho version di mi mes tur dia, esey no a pasa, pero ami por lo menos, mi no papia pa un otro politico, m'a biba frustracion hopi grandi den politica, paso nos mester ta hopi mas leu cu nos ta awe como pais. Y ora bo ta cu economia di 7.2 biyon y un poblacion di 107 mil, pero 27% di hogar ta bibando den pobresa, esey no ta aceptabel. No tin ningun excuus pa esey. Y mi no ta kere mi lo ta haciendo mi trabou bon si mi ta para papia bunita, ma cos. No, bo ta sinti outrage and we need to shake the system pa cambi'e. Den cuadro di esaki, bo a yega, coregi mi si mi trobe, pasobra mi a scucha, bo a yega di yama cierto parlamentario of situacion den parlamento como patetico. Si, y mi no gaña. Duna mi un ehempel di algo cu segun bo tabata patetico of un persona cu tabata patetico. Laga mi duna un ehempel di algo cu tabata patetico sigur. Na 2022, Tito, mi ta corda cu CFT a recomenda un aanwijzing riba gobierno Wever-Croes, riba henter gabinete. Prome cu CFT, professor Grades a recomenda e aanwijzing, nos a haya rapport. Nos a tin reunion. CFT a bisa repetidamente na 2022, boso deficit no por ta mas halto cu 150 miyon florin, pasobra boso mester produci un surplus, awor si ta 2023 of 2024, dus nan ta bisa, si bo deficit ta mas halto cu 150 miyon florin, bo no ta bay yega na un balanced budget y bo no ta bay yega na un surplus despues. Dus nos a sinta den Comision di Finansa, CFT bin, tur hende bin, nos a papia, nos a trece puntonan dilanti. Kico Parlamento a haci? Aproba un presu, bin prepara pa aproba un presupuesto na 2022 cu un deficit di 291 miyon florin. Despues nan a core baha pa 227 miyon. Despues CFT a recomenda un aanwijzing riba gabinete Wever-Croes y pa evita un KB, nan a core baha e deficit te cu 143 miyon florin. Pero tur esfuerso, dus bo sa kico bo ta supposed ta haciendo. Dus esey pa mi ta un situacion patetico. Mi no ta kere cu un ser humano ta patetico, pero si lo que nos, bo no yama hende patetico, bo a yama e situacion patetico. E comportacion patetico. Ora nos wak un stempel parlement funciona pa 3 aña y mei, anto despues cu gobierno cay, anto ta tin cambio den e gewoon e comportacion. Dus pa mi tin biaha e hipocresia y falsedad cu nos ta biba den politica, e tin biaha e e mi ta repulsivo. Mi ta repulsivo. Bo ta haya e situacion ainda asina of bo ta sinti cu that was a one time thing of people have progressed in a caminda awor cu e no ta je, pa mi usa e palabra patetico, e ta miho? No. Dus corda bon, ban wak gobierno di Aruba. Awor aki mes, CFT, por ehempel, nos a paga indexering. Mi ta full eens cu nos a paga indexering. Pero esey ta un gasto adicional pa presupuesto di mas o menos 58 miyon florin. Na final di 2023, Parlamento unanimamente a pasa e cambio na e LAFT, ok? E LAFT ta e mesun condicion cu e RAFT, por ehempel, pero ban prome cu nos yega na RAFT, den e LAFT bisa si bo hisa bo gasto nan structuralmente un caminda, bo mester baha nan structuralmente un otro caminda pa compensa pa esey. Kico gobierno a haci? Kibra e LAFT, e presupuesto no a baha gasto nan pa paga indexering. Dus esey ta un situacion cu mi ta patetico. Y ora nos atrobe, ora nos tin un economia di 7.2 biyon, un poblacion di 107 mil, pero 27% di nos hogarnan ta biba den pobresa, esey mi ta un situacion no aceptabel, pa no usa e palabra patetico, pasobra nos tin recurso suficiente pa tur hende na Aruba tin comodidad financiero. Nos tin recurso suficiente pa ofrece un miho nivel di enseñansa cu nos tin awor aki. Nos tin recurso suficiente pa ofrece un miho nivel di salubridad publico cu nos tin. E awacero a mustra nos cu nos tin recurso suficiente pa tin un infrastructura cu no ta collapse ora awacero, un tiki awacero plama. Dus E estado di nos democracia y di nos pais no ta caminda e mester ta. Y no ta culpa di, bon, si parcialmente ta culpa di votadornan, pasobra nan ta keda reeligi politiconan y partidonan cu ta horta nan placa. Pero e nos mester ta hopi mas leu como pais y mi ta spera nos yega eynan. Y p'esey bo ta bay eleccion atrobe, bo ta bay cu e speransa cu pueblo y nos ta wak e tur eleccion. 2013, 13% di poblacion a vota pa un partido independiente. Na 2017 el a subi pa 20 y pico. Na 2021 tabata 33% y cu poder di Dios na 2024 42 pa 43% lo vota pa un partido independiente. Manera awe ayera, no, ayera mi tabata na Urataka. Un worde pidi pa bai un bishita di cas. Masha nice hende, ta un honor pa mi bai. Anto, bo sa, nos tin un concepto, e marketing team ora nan sinta ken nos votadornan ta. Primordialmente, bo sa di tal edad pa tal edad. I bo keda sorprendí. Mi a keda super sorprendí pasobra e ta un pareha hóben ku a invitá mi bai i nan kier a papia ku mi. Nan ta sigur ku nan ta e vota independiente pero nan no sa kua partido. Pero un di nan di ku mi sí, e kasá di mi tata a vota pa bo. Un señora penshonada, inkreiblemente nice hende. E di, No, bo sa mi no ta ta konosé bo, mi a wak bo riba televishon, mi a bisa mi kasá, ey mi ta kansá dje bieu nei, nos mester di sanger nobo den polítika, ami ta e vota pa Mansur. Anto e Suegronan di e meneer ku a pidi e bishita di kas tambe a vota Akshon 21 na 2021 kaba. Dus I nan ta nan ta kontento ainda? Mi ta spera ku si, si. Nan ta ta risibí nos bon tur kos, nan ta kontento ainda. Dus esei ta ègt duna mi hopi speransa. Pasobra bo ta pensa ora nos wak e datonan, e no ta un grupo ku, anke nos tin seis punto ku nos ke hasi pa e penshonadonan, e akohida ta hopi mas amplio ku mi mes a spera. Mi tin diesinco minuut mas, pero mi hasi varios pregunta. E ultimo encuesta ku Notisia Kla hasi, nos hasi varios, ta mustra ku tin preokupashonnan i nos a pidi nan pa ki stres. Esunnan mas ku a resaltá segun e enkuesta ta kosto di bida, e kalidat di bida di adulto mayor i kon pa evitá korupshon den aparato gubernamental. Kosto di bida, sorry, kosto di bida. Kosto di bida, kalidat di bida di un adulto mayor i korupshon den gobièrnu i aparatonan semi-gubernamental. How would, kon abo lo, boso lo fix esaki? Dus mi ta kuminsá ku adultonan mayó. Nos nos ta hisa penshun ku 50% den kuatro fase di 12.5% anualmente. Nos ta. Dus aki kuater, den kuater fase e promé no ta 50%, tur e ta 50%. Sí, dus 12.5 e promé aña, 12.5 di dos, anto despues 4 aña bo ta yega e 50%. How would you pay for that? Por ehèmpel, pa bo, bo mester di 80 mion pa subi e, e pag hisi penshun ku 50%. Promé kos, bo firma e Rijkswet, bo tin mas ku sufisiente pa e promé aña pa bo hasi e pago di 12.5%. Den nos plan di partido tambe nos ta komprometé na redusí gastunan di gobièrnu 10%, 2.5% pa 4 aña. Bo sa kaba ki tipo di gasto bo ta bai baha? Si, diferente tipo di gasto. Ku eksepshon di salubridat i enseñansa, tur departamento mester bai siña hasi mas ku ménos. Pero pa kuminsá un uno fásil, e dienstwagennan di tur minister, tur hoofd van dienst por bai. Gobièrnu di Kòrsou tin 47 departamento, nos tin 108. Dus einan hopi departamento mester sera. Trahadónan, 1500 hende ta por bisa ku ta dimas. 2000, pero e trahadónan no ta nan kulpa. Ku nan a kaba e nan. Esei ta kulpa di parlamento di pasado. Nos no ta bai kita yu hende fe trabou, pero si nos ta bai krea insentivo pa ambtenar boluntariamente skohe pa bai sektor privá. Kon nos ta bai hasi ele? Nos ta bai krea, dus ban bisa duna nan e oferta ku si nan bai traha den sektor privá, gobièrnu ta sigui finansiá tur e benefisionan ku nan tin komo ambtenar, plus nan ta haña un vergoeding di 25 di por siento di nan salario komo ambtenar. Dus si bo bai traha den sektor privá, bo ta haña bo salario i benefisionan di sektor privá, plus bo benefisionan di gobièrnu, plus 25% di bo salario ku bo tabata tin di gobièrnu. Dus e empleado, e ambtenar ta bai ekonómikamente dilanti i gobièrnu tambe ta bai ekonómikamente dilanti pasobra paga 25% i e benefisionan ta hopi ménos ku tene full riba payroll. Dus esei ta kosnan kon nos ta bai baha gastunan di gobièrnu. Dus paga p'e penshunnan, e reeks, ban pone esaki, dus si bo baha gastunan di gobièrnu ku 10% den kuatro aña, bo a skapa 170 mion florin. Dus esei ta e plaka ku bo ta usa pa paga esei? No, diferente kos. Dus esei ta unu. Esei ta, dus nos tene, si mi ta Juan Pastor Richard, esei ta answer mas questions. 170 mion nos ke spar den e próksimo kuatro aña den gastu di gobièrnu. Nos mester hasié. Dus presupuesto 2023 ta 1.5, presupuesto 2024 1.6, presupuesto 2025 1.7 bion. Nos no por sigui hisa gastunan di gobièrnu shen mion tur aña si nos ke evitá mas medida i mi no ke wak mas medida. Dus baha gastunan 10% ta 170 miyon. Firma e Rijkswet, bo ta cuminsa na scapa 30 y pico miyon pa aña. Si no firma e Rijkswet na tempo, so tin un fecha marana? 1 maart. 1 mei, 1 mei, sorry. Kico ta pasa ora cu bo plan ora? Nos ta bay firma e Rijkswet. Ok. Pero ora bo firma e Rijkswet, tur aña Aruba ta refinancia entre 300 y 500 miyon. E ultimo version actual ta cu nos ta habri e posibilidad pa refinancia nos debe via Hulanda. Esey den e medium term bo ta yega na scapa 150 miyon florin na gastonan di interes. De 150 plus 170 ta 320. Si bo regularisa e poblacion indocumenta, bo ta haya ongeveer entre 50 cu 100 miyon mas. Eigenlijk, si bo ta calcula, pasobra nos economia informal ta mas grandi, pero ban bisa bo ta haya, het suppose ta mas o menos rond di 200, e tamaño di nos economia informal ta 1.3 biyon florin, 19% di GDP. E indocumentado no ta e grupo completo, pero mi ta kere regularisando e indocumentado por produci un 100 miyon florin mas pa gobierno. Será nos na 420 florin, 420 miyon. Y e ultimo 100 miyon ta regula e vacation rental industry. 50 pa 60% no ta paga belasting awor aki. Servicio di Impuesto mes a haci calculo cu tin 100 miyon florin cu no ta den caha di gobierno. Dus nan tin 520 miyon florin, por no ta hende promedio cu den gobierno, pero durante 4 aña bo ta produci e fondo ne. Di e fondo ne, nos ke gasta 80 miyon na hisa pensioen cu 50%, nos ke hinca 100 miyon mas den enseñansa, 114, bon, mi ta corda, 100 y pico miyon mas den salubridad, y 200 miyon extra cu keda, nos ta bay elimina invoerrechten pa costo di bida baha. Obviamente nos ta transiciona na un sistema di BTW, dus bo ta paga belasting riba e balor agrega na cada stacion, lugar di e balor total na cada stacion. Pero bo mester ainda cu ta bay por acumula e suma di minimal 600 miyon pa aña na entrada di impuesto. Con bo ta bay logra esey ora pa si bo kita esun cu tin awor aki? Dus awor aki bo ta kitando un cos, bo ta kitando yen cos. Pasobra bo tin BBO na frontera, so bo tin BBO plus bo tin invoerrechten. Den nos plan di partido, den seccion finanzas, bo conta tur esnan, bo ta pagando 35%, 34.5% pa ta exacto. Dus sigur tin espacio pa baha esey. Obviamente, ja, e ta hopi bon explica den e plan di partido. Awor aki ya caba ta tin intencion di cambia pa BTW. E diferencia ta dia nos studia BTW, e ta of subi BBO 1% of introduci BBW di 6, BTW di 6 y 4%. Con ta zorg pa comerciantenan no mantene e BBO? Paso esey tin miedo cu, por ehempel, partido MEP ta bisando cu Mi ta come. E argumento no ta valido, pasobra si bo kita BBO, BSV, BAVP, haci calculo pa keda e mesun entrada, plus bo kita invoerrechten 12%, no tin pakico hisa un prijs. Dus bo por hinca den ley of den boet, pa tanto aña, prijs no por subi, a menos, y si nan kier subi prijs, dan mester aplica na Departamento di Economia pa pidi esey y mester por hustifica. Nos a wak cu baha invoerrechten of nos a baha invoerrechten riba auto, prijs di auto baha. Dus e no ta un misterio ora bo baha of kita invoerrechten, e prijs ta baha. No ta un misterio tampoco ora bo baha belasting, cu si nos tin competencia, ja, riguroso den nos economia, prijs mester baha, esey no ta e caso semper na Aruba. Pesey nos ta kita invoerrechten tambe pa baha e costo di bida. Nos ta elimina inkomstenbelasting, esey sigur lo yuda pensionadonan, pero esey ta un belasting cu nos ta procesa riba 40 mil aangifte pa aña, pa haya menos cu 15 miyon. Nos ta compensa esey door di introduci of expande e capital gains tax. Awor aki capital gains tax? Kico ta capital gains tax pa hende cu ta scuchando cu hamber ey ta papiando cos cu ik heb geen idee? Yen di terminologia bunita, pa ta comprende asina cu trickle it down for them. Ok. Dus capital gains ta, por ehempel, e ta existi caba den nos sistema. Awor aki, por ehempel, si ami cumpra shares den Noticia Cla pa 100 florin, anto otro aña mi bende e shares den Noticia Cla pa 200 florin. Si mi ta honesto y mi declara, m'a gana 100 florin y mi lo mester paga 25% di belasting. Dus ami lo keda cu 75 florin di ganancia y 25 lo bay pa Servicio di Impuesto. Pero ta aplica unicamente riba shares di compania y di individuonan, compliance ta fatal riba djele, pasobra no ta bay via notario. Nos kier amplia capital gains tax, baha e tarifa, dus di 25% pa entre 10 cu 15% y amplia pa inclui propiedad. Si ta bo primary residence, dus bo propiedad principal caminda abo ta biba y bo mantene propiedad pa 5 aña of mas, bo ta exonera, bo no mester paga nada di dje. Pero esaki ta mas pa extranheronan cu tin un di dos, of un di tres, of un di cuatro cas na Aruba, ora nan bende e cas, Nan tin ku paga ariba e plaka ku nan a gana. Dus si un stranhero a kumpra un kas pa 100.000 florin, anto 5 aña despues el a bende pa 200 florin, 200.000 florin, el a mester paga 15.000 den belasting. Dus 85.000 e ta keda ku di e ganancia, dus el lo haña 185, lugar di 200 ku ta hañando aktualmente. Awor bon, nos, e pagadó di belasting, a mantené kareteranan, a paga polis pa mantené seguridat, a sigui invertí pa nos tránsito di airport òf kon ku ta. Dus nos a yuda den e oumentá e balor di su propiedat. Dus ora e bendele, e mester paga un belasting di 10, 5% di e ganancia. Ok. Korupshon. Kon bo ta bai tackle esaki? You don't have money, you don't have much time. Dus korupshon, realmente e mihó personanan pa tackle esaki ta pueblo di Aruba. Stop di vota pa polítikonan ku ta hòrta boso plaka. Esei ta uno. I realmente Kon nan por ta asina sigur ku un hende di Akshon 21 no ta bai pasobra they all say the same thing. Mi komprondé mi ku tur respet, pero at the end of the day it happens. Pero puntra pakiko. It happens pasobra tin konfliktonan di interes ku ta kuminsá di promé ku kampaña. Dus entre partidonan i donante, tin hendenan ku kisas no ta kandidatonan ideal, no ta tur hende mester drenta polítika. Bo tin kandidatonan ku kisas ta drenta polítika pa probecho finansiero. Tin checks and balances. I ora e checks and balances nan hopi biaha ora nan no funshoná, ta pasobra nos a krea òf e gobièrnu di dia a krea demasiado konflikto di interes. Pero ora korupshon pasa, nos mester wak responsabilisashon. Mi ta kere tanto e dos último premiernan di pais Aruba, tur dos ta tin korupshon bou di nan administrashon i e manera ku nan a responsabilisá nan mes pa esei a laga hopi di deseá. I esei mi no ta kere ta un komportashon aseptabel ora nos ta papiando di rekursonan públiko i patrimonio di pueblo. Bo a hasi un pregunta spesífiko na Prome Minister durante e debate riba kiko e lo hasi den su partido i segun mi bo no a sinti ku bo a haña e kontesta. No, m'a puntra Minister President spesífikamente, partido MEP a kibra tur record den korupshon. Tin kuatro ex minister bou investigashon, kisas un di sinku na kaminda, diferente koordinador, diferente direktor. Dus mi pregunta na djele spesífiko tabata ki kambio bo a hasi den bo organisashon polítiko komo lider di partido pa prevení ku e kasonan ki ta bi dilanti. Su kontesta, den partido MEP, ora bo hasi algo fout, bo ta sinta riba bo blad. Great, pero kiko bo hasi den bo organisashon polítiko? Lo mi kier a tende wèl bo sa pa prevení konfliktonan. Nos ta prevení konfliktonan di interes. No tin friends and family. I mi ke bisa si su kontesta no ta ta honesto tampoko, pasobra si nos wak e kaso di Besaril. E emailsnan a leak ku a mustra ku di mei 2021 el a ser avisá ku ta tin iregularidat na Aruba Huis. E no a investig'é, e no a bisa Besaril, "Warda un rato, ban investigá esaki." El su pone bèk riba lista, el a keda reelegí, bolbe nombr'é Hefman, miéntras e sa ku ta tin akusashonnan di iregularidat na Aruba Huis. Otro ehèmpel, Adi Thijssen. Kibra konstitushon di Aruba, baha un minister ku 10 hende, ocho presente, dos den hang. Kon el a responsabilisá señor Thijssen pa kibra konstitushon di Aruba? Premier ku bira gevolmachtigde minister na Aruba. Dus e teoria ku nan ta sinta riba nan blar no tin hopi evidensia di esei. Pregunta final, mi a wak algo hopi interesante den bo prome bo programa di partido, si? Si. Ku bo ke redusí, bo ke hasi un ministerio, bo kohe seis kartera. Si bo Bo ta gusta hasi mal propaganda pa nos. Seis kartera den unu. Bo tin 3 minuut. Kon bo ta bai logra esei i ta karteranan bastante pisá? How would you do that? Dus, promé lugar no ta seis ministerio, no? Ta seis kartera ku hopi bia ta agrupá kaba. Dus, kada ministerio ta kosta Land Aruba entre 10 ku 20 Dus mion. Seis minister ta bira un minister? No, no ta seis minister. Pasobra bo ta haña un minister di enseñansa so, bo ta haña un minister di kultura so, bo ta haña un minister di deporte so, dus e no ta kartera. Kada minister ta kosta Land Aruba entre 10 ku 20 mion florin pa aña. Algun nan ta kosta mas ku esei. Dus si bo redusí di ocho pa sinku minister komo nos ta proponé, bo ta skapando entre 30 ku 60 mion florin pa aña. Esei ta 120 ku 240 mion florin pa un periodo di gobernashon. Mi lo preferá pa e fondonan ei bai den enseñansa, kultura, salubridat, ku tin un minister i su buró, i hopi bia ta pasa ku e minister no ta ni un profesional den e veld. Dus mi ta kere e veld, dus enseñansa, salubridat, deporte, kultura, nan lo benefisiá hopi mas di haña un invershon di entre 120 ku 240 mion durante e próksimo periodo di gobernashon ku tin un minister henter su buró. Dus esei ta e idea. I ora nos ta papiando riba bienestar humano, e ta duna nos tambe e oportunidat pa bin ku un maneho integral ku ta kuida e ser humano di nasementu. Te ke baha ku penshun, no? Tur tur ta interrelacioná. Por ehèmpel, e otro ministerio ku nos a kombiná ta esun di ekonomia, infrastruktura i medio ambiente. Bo ekonomia ta dependé di bo infrastruktura. E turismo ku ta parti di bo ekonomia ta dependé di bo medio ambiente. Dus nos a purba di organisá e gobièrnu di un forma mas efisiente i no ta algu ku nos a inventá, nos a studia e modelonan di gobernashon mas efisiente rònt di mundo, modelonan di gobernashon di Small Island Developing States. Directie Financiën tambe a hasi un studio i yega na e mesun konklushon. E aña aki na april 2024 PwC a hasi un kerntakenanalyse, dus ku tin kuatro área di tumamentu di desishon. Si bo pone prome minister derbei, ta sinku ministerio. E e tamaño optimal di gobièrnu di Aruba ta sinku ministerio i mi e ta molostia mi ku despues di gobernashon kandidatonan òf polítikonan ku a primintí ku nan ta bai sirbi e pueblo ta eksigí un ministerio pasobra nan a saka tantu voto. Ora Si bo bo no hasi haña, si bo no haña Sí. e e logro aki, dus ku bo ta den den gobièrnu, Sí. pero nan ta bisa, ya, bo ta den gobièrnu, pero luister, that's not gonna happen, dus ta bai mantené e kandidat di minister. Is that a breaking point? E no ta un breaking point te ku shete minister. Dus Raad van Advies tin un konseho pa shete minister. Esei ta e máksimo kantidat di minister ku nos lo aseptá. Esei ta e breaking point. Mi lo bringa pa sinku, aseptá seis. Si mester i tin un koalishon di tres, kuater partido, por ta bo mester yega shete, anke mi den prinsipio mi ta kontra esei. Wak den kamera aki, anto mi ke pa bo Splica den un minuut pakico pueblo di Aruba tin cu vota pa Miguel Mansur y su grupo di hende di Accion 21 dia 6 di december. Take it away. Pueblo di Aruba, mi ta pidi boso pa vota huiciosamente. Mi ta invita boso pa bishita accion 21 dot com, conoce nos plan di partido. Den e ultimo tres aña y mei di gobernacion, den mi periodo den Parlamento, Nos a resultá e frakshon mas efektivo den historia di pais, ku mas inisiativa di lei, mas pregunta, mas moshon, mas omienda ku kualke otro partido òf frakshon den historia di nos pais. Nos a demostrá nos efikasia, lo duna nos un inkreibel honor i satisfakshon sigui traha hopi duru pa kada un di boso, pa henter kada siudadano na pais Aruba por biba mihó. Dus, atrobe, vota huisiosamente, Akshon 21 nos ta aki kla pa sirbi i lo ta honor pa sigui ku e bon trabou ku nos a hasi. Caballero, masha masha danki. Éxito ku e falta dies of ta nuebe dia Dies ainda. dia. Dies dia. Succes i tur Thank kos you. bon pa loke ta falta ku bo. Thank you. Thank you so much. Tabata señor Miguel Mansur, e lider politico di Accion 21. Nos kier agradecié pa su contestanan y su presencia. Mañan invitacion ta bay pa mesun ora, ocho ora y mei. Programa number ocho mi ke sa, ma perde conteo caba. Lider di partido mas, Marisol Tromp, ta bay ta nos invitado pa mañan. Pasa un feliz anochi na nomber di mi casnan comercial esta Welcome Snack situa den De La Salstraat y tambe DHL cu su Boeing pa Aruba. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios kier.